Dicen que en Yungay, cuando la niebla baja, un curandero atiende a los que ya no respiran. Su pago no es dinero, te cobra el sueño más querido. Yo no creía en esas cosas, hasta que la tierra me habló. Fue hace unos años, en Yungay, cuando la neblina todavía olía a polvo viejo y los muertos seguían buscando nombre. Yo nací cerca de esas ruinas, entre los campos donde ya no crece nada, donde las raíces se detienen como si tuvieran miedo de bajar más. Dicen que bajo la tierra sigue viva la ciudad, con sus calles enteras, sus campanas, sus voces y su aire. Yo siempre quise pensar que era solo leyenda, pero esa noche el aire respiró por mí. Había salido con la lámpara porque una vaca no volvió al corral. El viento cambió de golpe, como cuando se abre una puerta en la sierra. Sentí que algo grande se movía allá arriba, más allá del cerro, y todo el valle se llenó de ese olor a metal mojado, ese que se mete por la nariz y no te deja dormir. No había luna, solo un resplandor azulito que salía de entre la niebla. Los perros no ladraban, y ahí supe que iba a ver algo que no debía. Caminé despacio, con la lámpara temblando, hasta la parte vieja donde antes quedaba el cementerio. Las cruces estaban torcidas, llenas de lodo seco. Una campana sonó muy lejos, aunque no había iglesia desde hace años. Pensé que el viento jugaba conmigo, pero luego escuché pasos. Eran pasos lentos, de alguien descalzo sobre tierra húmeda. Seguí esa sombra hasta una casita de adobe, hundida a medio metro, casi tragada por la tierra. La puerta tenía clavos viejos, y colgaban 3 plumas negras amarradas con hilo rojo. Alguien había dibujado un círculo de maíz en el suelo, como esos que hacen los curanderos cuando no quieren que nadie entre. Pero el viento empujó la puerta, y adentro había luz. Era una luz pálida, como de lámpara sin fuego. Sentí calor en el pecho, pero el aire estaba helado. Entré. La casa olía a eucalipto y a humo de hierbas. En la pared, un espejo rajado transpiraba. Sí, transpiraba, de adentro hacia afuera. El vidrio estaba húmedo, y cada tanto se oía un golpecito como si alguien tocara del otro lado. Yo dije, ¿hay alguien? Y la voz respondió, te esperaba. No sé si fue mi cabeza o el viento, pero la escuché clara. Era la voz de un hombre viejo, gastada, pero tranquila. Miré en el espejo y lo vi antes de verlo en la casa. Tenía los ojos blancos, como lechosos, y el rostro marcado con algo que parecía ceniza. Llevaba un poncho oscuro, empapado. No vi sombra debajo de sus pies. Me dijo que me acercara, que la lámpara no servía allá dentro. Cuando la apagué, la luz siguió igual. Hace tiempo que busco a alguien con tu sueño, me dijo. Yo no entendí. Me preguntó por mi madre. Dijo su nombre completo, como si la hubiera conocido. Y ahí sentí que la piel se me quería salir del cuerpo. Mi madre había muerto hace años, enterrada en otro pueblo, lejos. El viejo sonrió con la boca chueca y dijo que podía hacerme escuchar su voz de nuevo, pero que todo tiene precio. Yo no cobro con dinero, dijo. Cobro con lo que hace que un hombre siga vivo cuando despierta. Su mejor sueño. Yo debía haberme ido, pero el aire me apretaba, y sentí que si salía, no encontraría más la puerta. Entonces me quedé. Me preguntó cuál era mi sueño más querido. Yo pensé en mi hija, en verla crecer, en que algún día me dijera que ya no tenía miedo del cerro. El viejo asintió, como si lo hubiera escuchado sin que yo hablara. Eso basta, murmuró. Dibujó un círculo de sal en el suelo, puso un hilo rojo en el centro y me pidió que me arrodillara. Yo lo hice. El aire se puso más espeso y cada respiración me sabía a barro. El espejo empezó a vibrar. Adentro se formó una imagen borrosa, como agua movida, una silueta de mujer, los cabellos flotando despacio. No se veía el rostro, pero oí su voz. La voz de mi madre. No hablaba mucho, solo dijo mi nombre, y fue como si me llamara desde cuando era niño. Quise llorar, pero el cuerpo no me obedecía. El viejo me puso una mano en el pecho. Su piel estaba helada, pero su palma pesaba, como si tuviera piedra por dentro.
El corazón me empezó a doler despacio, y cada vez que latía, una imagen cruzaba mi cabeza: una casa, una cama, un pozo, y mi madre sonriendo entre la tierra. No sé cuánto tiempo duró eso. Cuando abrí los ojos, el viejo ya no estaba. El espejo seguía vibrando. La lámpara se había apagado sola. Salí corriendo de ahí, sin mirar atrás, hasta el borde del camino. Pero la niebla me seguía, como si respirara conmigo. De lejos escuché otra vez la campana. No sé si fue el viento, o si en verdad alguien más la tocaba. Esa noche no dormí. Cuando cerraba los ojos, la veía parada al pie de mi cama, la sombra delgada de mi madre, mirando como si quisiera decirme algo. Y al amanecer, me di cuenta de que no recordaba el sueño que había tenido cada noche desde niño, el de estar pescando con ella junto al río. Ese sueño se había ido, desapareció, y con él, algo dentro de mí se quebró. Pasaron 3 noches y el aire no cambió. Seguía oliendo a metal, y las nubes se quedaban pegadas a los cerros como si no quisieran moverse. Los animales no comían. El agua del canal bajaba más oscura, como si arrastrara sombra. En el pueblo nadie hablaba del viejo, pero todos sabían de quién se trataba. Decían que era el último curandero que había quedado después del aluvión, el único que siguió atendiendo cuando ya no había vivos. Los más viejos lo llamaban el que sana a los muertos, y cruzaban los dedos cuando decían su nombre. Yo me hice el distraído, pero dentro sentía que esa visita no había terminado. Cuarta noche, escuché de nuevo la campana. Era un sonido lento, húmedo, como si viniera de debajo de la tierra. A los perros los encontré escondidos, temblando detrás del corral. El aire traía un silbido, un murmullo que no era viento. Me fui caminando hacia el mismo lugar, con la lámpara encendida y un miedo que no sabía por dónde agarrar. El camino estaba distinto. Había barro fresco y sobre él, huellas, pero no eran de pies. Eran marcas redondas con surcos, como si alguien arrastrara algo pesado. Seguían hasta la casa hundida. La puerta estaba abierta. Dentro, el círculo de sal se había borrado y el espejo ya no tenía reflejo. Solo una mancha oscura que se movía despacio, como humo en el agua. Quise llamar, pero el aire se me atoró. Una voz salió de la mancha. «Todavía te falta pagar». Me dio frío en los huesos. Pregunté qué más quería. La voz dijo: «No es lo que te quité, sino lo que me trajiste». Entonces entendí que desde aquella noche yo no había vuelto a soñar, pero algo sí soñaba conmigo. Cada madrugada despertaba con el pecho húmedo y la almohada con olor a tierra. El viejo apareció de pronto detrás de mí. No lo había oído entrar. Sus ojos no brillaban, pero dentro de ellos se movía algo, como reflejos de fuego bajo el agua. Me dijo que los sueños son caminos, y que el mío había quedado abierto. «Por ahí pueden pasar los que aún no descansan», murmuró. Yo no quería escucharlo. Quise salir, pero mis pies se quedaron clavados. Sentí que algo tiraba de mi sombra, como si quisiera sacármela. El viejo levantó una mano. Tenía los dedos largos con las uñas negras, y en la palma un dibujo de espiral hecho con ceniza. Lo vi ponerse de rodillas y comenzar un rezo en voz baja. El suelo tembló, no como un temblor normal, sino como si la tierra suspirara. De la pared brotó agua. Era agua clara, pero olía a río estancado. El espejo volvió a respirar, y dentro se dibujó un rostro. Era el mío, pero más viejo, con la piel gris, los ojos hundidos. Me miraba con tristeza. El viejo dijo: «No todos los reflejos son tuyos. Algunos te esperan». Me tapé la cara y cuando la bajé, ya no había nadie. Solo quedaba la lámpara encendida y el hilo rojo en el suelo. Salí corriendo, tropezando entre el barro. Detrás la campana volvió a sonar. 1, 2, 3 veces. Cada golpe me hacía doler los dientes. Llegué al camino y un resplandor azul iluminó los cerros. No era relámpago, era algo que salía desde abajo, desde donde estaba el pueblo enterrado. El aire se llenó de un rumor, de muchas voces hablando al mismo tiempo, pidiendo algo, mezcladas con el viento. Me tapé los oídos, pero las voces se metieron igual.
Decían mi nombre, uno por uno, como si fueran los nombres de mis antepasados. Pasé esa noche sentado junto al corral, sin atreverme a cerrar los ojos. Y cuando al fin el gallo cantó, me encontré con que la tierra frente a mi casa estaba removida, como si alguien hubiera cavado con las manos. Fui hasta allí. Había un pozo pequeño, de apenas 1 metro, y dentro, una jarra de barro rota. Entre los pedazos, una trenza de cabello y una flor marchita. Era la misma flor que mi madre llevaba en el cabello cuando la enterramos. Se me doblaron las rodillas. Me quedé ahí, respirando el barro, sin entender si ella había subido o si yo me estaba hundiendo. Desde ese día, empecé a oír cosas. Al principio eran murmullos, luego suspiros, y después palabras claras. Me hablaban desde el agua del canal, desde las hojas cuando las movía el viento. A veces me llamaban hijo, otras me decían pactaste. Yo quería creer que era el cansancio, pero cada vez que iba al mercado, las viejas se me quedaban mirando, y una de ellas, una ciega, me dijo: «Tienes tierra nueva en los ojos, hijo. Ya no ves como los vivos». Esa noche regresé una vez más. Llevaba una vela y el corazón temblando. La casa estaba más hundida. El techo se había caído a un lado, pero la puerta seguía abierta. Adentro, el aire era pesado y olía a brea. El viejo estaba sentado frente al espejo. Tenía la cabeza inclinada y el cuerpo cubierto de polvo blanco. Cuando levantó la cara, me di cuenta de que sus ojos ya no eran blancos. Eran 2 huecos oscuros, llenos de humo. Me dijo: «Ya no sueño por mí, sueño por los que no pueden». Le pregunté por qué me había elegido. Respondió: «Porque tú la llamaste primero». No entendí, pero el pecho me dolió. «Ella te buscó desde allá abajo y yo solo abrí el camino», añadió. Quise gritarle que la dejara, que no la llamara más, pero mis labios no se movieron. El espejo empezó a girar, despacio, como si dentro hubiera un remolino de niebla. Vi casas enteras hundiéndose, voces pidiendo ayuda, manos de barro buscando aire. Y entre todo eso, la figura del curandero multiplicándose, como si fueran muchos, miles, cada uno en un pueblo distinto, todos haciendo lo mismo. Sentí que la tierra bajo mis pies latía, como si tuviera un corazón. Me desmayé. Cuando desperté, era de día. El techo había desaparecido. El espejo estaba en el suelo, hecho trizas, y el viejo, o lo que quedaba de él, era solo un poncho doblado con 3 plumas encima. El hilo rojo se había disuelto en el barro. Yo salí caminando sin mirar atrás, con los ojos nublados, sintiendo que la tierra me miraba. Y aunque el sol brillaba, el aire seguía oliendo a metal mojado. Después de ese día, algo cambió en mí. Dormía con los ojos abiertos, y aún así soñaba. Los sueños venían como si no fueran míos, como si alguien me usara para mirar. Veía casas que no conocía, rostros ajenos, un pueblo que se hundía bajo una ola de barro, voces pidiendo auxilio, y siempre al final, la figura del curandero, de espaldas, soplando humo sobre la tierra. Cuando despertaba, la almohada estaba húmeda, y el aire del cuarto olía igual que esa noche, a metal mojado, a tierra recién abierta. Empecé a hablar dormido. Mi mujer me dijo que a veces pronunciaba nombres de gente muerta hace años, y que en las madrugadas me levantaba a caminar hacia la puerta, murmurando oraciones. Una vez me encontró afuera descalzo, mirando hacia los cerros. Yo no recordaba nada. Desde entonces me puso una cruz de ramas sobre la cama y la vela prendida toda la noche. Pero la flama nunca duraba. Se apagaba sin viento, como si algo soplara desde dentro de la casa. Fui al padre del pueblo a contarle lo ocurrido. No me dejó ni terminar. Me miró fijo y dijo: «No hay que curar lo que ya no es tuyo». Me bendijo sin tocarme y me dio un puñado de sal. Me pidió que no regresara al lugar del viejo, que lo dejara dormir, pero no pude. Era como si algo me llamara desde el fondo del estómago. Una voz que no usaba palabras, solo ese zumbido bajo que uno siente antes del trueno. Sabía que si no volvía, algo peor iba a pasar. Esa noche la luna salió entera, pero no alumbraba. El valle estaba quieto, ni los grillos cantaban.
Caminé hasta la casa hundida. Ahora no quedaba ni una pared en pie, solo la entrada del pozo, ese hueco redondo donde antes había piso. La niebla salía de ahí como si respirara. Me asomé, y en el fondo vi una luz temblando. No era fuego ni reflejo. Era una especie de brillo azul que se movía, como si flotara en el agua. Escuché mi nombre, no con mis oídos, sino adentro de la cabeza. Dije, «¿Madre?», y entonces subió el aire del pozo, húmedo, frío, con olor a flores marchitas. Vi algo moverse abajo, despacio. No era humano, era como si la tierra misma se estirara para mirarme. Una mano delgada. Blanca salió primero, después otra, y entre ambas, el rostro del viejo curandero, cubierto de barro, los ojos cerrados, la boca abierta, pero no respiraba, solo se sostenía ahí, como una figura de arcilla que no termina de secarse. Yo retrocedí, pero la voz volvió a hablar, ahora desde el aire. «Abriste el camino, no puedes cerrarlo solo». Entonces todo alrededor comenzó a moverse, despacio, como si el suelo tuviera pulso. Los árboles inclinaban sus ramas, la neblina formaba círculos, y el agua del canal cercano empezó a subir en contra de la corriente. Yo no corrí. No podía. Solo sentí que algo entraba por mis ojos, como un hilo invisible que tiraba de adentro. Desperté tirado en el barro. La lámpara estaba lejos, apagada. La tierra se había tragado el pozo, ya no había nada. Solo el eco de mi nombre, repetido 3 veces desde ninguna parte. Volví al pueblo tambaleando, con el cuerpo helado. Mi mujer me vio y no me reconoció. Dijo que mis ojos estaban distintos, como si reflejaran luz por dentro. Yo no sentía sueño ni hambre. Solo escuchaba el sonido de una respiración que no era la mía. Los días se hicieron iguales. El sol salía, pero no lo sentía. Iba al campo y las sombras se quedaban quietas aunque caminara. Los vecinos comenzaron a evitarme. Una noche, un niño me gritó, «Tú tienes la voz del pozo». No entendí. Pero cuando hablé, mi voz salió doble, con un eco profundo, como si alguien más hablara junto conmigo. Me tapé la boca. El eco siguió. Fui al río, queriendo lavarme ese ruido, y el reflejo en el agua no era mío. Tenía la cara del viejo curandero. Sus labios se movían, y lo que dijo todavía me arde en la memoria. Ya no hay muerto ni vivo, solo lo que queda entre ambos. Metí las manos al agua queriendo romper la imagen, pero sentí carne. El agua se volvió espesa, tibia. Cuando la saqué, traía entre los dedos una trenza de cabello, la misma de mi madre. La tiré lejos, pero el viento me la devolvió. Esa noche, dormí con los ojos abiertos otra vez. Y en el sueño, o fuera de él, escuché su voz. «Hijo, ahora tú curas por mí». No supe cuándo empezó a amanecer. El cielo tenía un color raro, entre azul y ceniza, como si el sol no quisiera salir del todo. El viento traía polvo fino y un murmullo que no era canto de aves ni agua de canal. Sonaba como si muchas bocas respiraran al mismo tiempo. Yo seguía junto al río, con la trenza en el bolsillo y las manos entumidas. El reflejo ya no se movía. Parecía esperar. Cuando el primer rayo de luz tocó el agua, el reflejo sonrió. No era una sonrisa humana. Era lenta, cansada, como la de alguien que recuerda un dolor. El aire se volvió más pesado y las nubes comenzaron a bajar. Vi sombras entre ellas. Figuras que caminaban sin pisar el suelo, envueltas en el mismo polvo gris del cerro. No tenían rostro, pero cada una llevaba una vela encendida dentro del pecho. El río dejó de correr. El agua quedó quieta, espesa como aceite reflejando los cerros al revés. Entonces entendí. No era amanecer. Era el otro lado queriendo abrirse. Me arrodillé sin saber por qué. La voz del viejo volvió a resonar, ahora más clara que nunca. Todo lo que se cura debe volver a doler para que recuerde que existe. Vi las figuras acercarse al borde del río y detenerse frente a mí. Una de ellas levantó la mano. Tenía los dedos como raíces, húmedos brillando con barro. En su palma había un ojo, y en ese ojo vi mi casa, mi mujer, mi hija dormida.
El ojo parpadeó y la imagen se borró. Luego oí el llanto de mi hija, lejos, como si viniera desde el fondo del pozo. Quise correr, pero el suelo me sostuvo, firme, tibio. La tierra me hablaba en un idioma sin palabras, solo vibraciones. El viejo apareció entre la niebla. Sus ojos, ahora vacíos, parecían llenos de distancia. No caminaba, flotaba a la altura de mi pecho. Traía una jarra de barro en las manos. Me la ofreció. Dentro, el agua hervía sin fuego. «Bébela», dijo. «Así los muertos recordarán cómo era tener calor». La levanté. El borde me quemó los labios, pero no podía soltarla. Bebí. El agua sabía a ceniza y miel podrida. Al tragarla sentí que mi cuerpo se abría, que mis venas cambiaban de dirección. Una corriente fría subía desde los pies hasta la cabeza, y mis ojos comenzaron a ver de otra manera. Las sombras se iluminaron, pero no por el sol, sino por dentro. Cada una tenía una historia escrita sobre la piel. Vi nombres, fechas, oraciones. Eran los de Yungay, los que se habían ido con el barro. Estaban todos ahí, caminando otra vez. El curandero me miró con tristeza. «Ahora te toca a ti», murmuró. «Ellos te seguirán y sanarás lo que queda». Yo quise negarme, decir que no sabía cómo, pero la voz no salió, solo un suspiro largo que no era mío. Cuando volví a abrir la boca, fue su voz la que habló desde mi garganta. «Traigan a sus muertos. Hoy se curan los que ya no sueñan». Los que estaban junto al río levantaron la cabeza y avanzaron hacia mí. Cada paso levantaba una nube de polvo que brillaba con luz azul. Los toqué uno por uno, y donde mi mano pasaba, la piel de ellos se volvía tibia. Sus ojos se abrían, y un destello los cruzaba, corto, como un último pensamiento. No había miedo, solo descanso. No recuerdo cuánto duró. El cielo cambió de color muchas veces. Al final, las figuras se disolvieron en el aire y el río volvió a correr, lento, con olor a eucalipto. El viejo ya no estaba. En su lugar, el poncho flotaba sobre el agua. Extendido como una sombra, me acerqué y lo tomé. Era liviano, pero al ponérmelo, el peso del mundo se me subió a los hombros. Sentí el murmullo de 1000 voces respirando dentro. No hablaban, solo respiraban. El aire se llenó de esa calma que deja la tormenta después de romperlo todo. Regresé al pueblo cuando ya nadie me esperaba. Mi mujer me miró como se mira a un desconocido. La niña, en cambio, sonrió y me dijo: «Soñé con la abuela. Dijo que ya no le duele». No supe qué responder. Solo asentí. Esa noche, cuando todos dormían, fui al corral y encendí una vela sobre la tierra húmeda. La flama no tembló. El viento se había ido. El cerro estaba quieto, y el aire, aunque frío, no pesaba. Entendí que a veces los muertos no se van porque aún hay quien los llama sin saberlo, y que alguien tiene que quedarse para responder. Desde entonces, cuando el viento baja del norte y la niebla cubre las calles, la gente dice que se escucha una campana muy lejos, que suena 3 veces. Dicen que es el curandero viejo, el que sana a los muertos, pero no soy yo, y cada toque no llama, despide. Porque en Yungay, donde la tierra se tragó la ciudad, todavía quedan voces queriendo dormir. Y mientras me quede aliento, seguiré velando sus sueños. El amanecer llegó sin colores, solo con esa claridad pálida que parece perdón. El río respiró una última vez y el aire quedó quieto. El reflejo del agua ya no mostraba a nadie, solo niebla, y dentro de ella, el silencio.